Künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Lenuza Börseitova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Uquq qorçayıcılar Aqmescitte bıltır keçirilgen işlerniñ general tış hızmetçisini yaqaladılar. Bu aqta bugünki muşaverede Sergey Aksönov haber etti. Şirket çalışqan eñ büyük obyekt bu Profsoyuzlar medeniyeti sarayı ögündeki meydan. O müddetten yarım yıldan soñ tapşırıldı. Qırım paytahtında bir qaç obyektte qurucılıq noqtası alâ da qoyulmadı. Organlarda çalışqan zenaatdaşlar sağ olsunlar. Bugün Pavel Leonidoviç Karanday ile subet ettim. Tış hızmetçi firmanıñ müdiri qolğa tüşti. O, Aqmescit boyunca çalışa edi. Cinaiy iş baqıla. Ceryan devam ete. Böyle şekilde biz obyektlerde işlerni yengilce amalge keçiremiz. Eger bir de bir şey artta qalsa, üç kün devamında tüzetmeseler ve yalan aytsalar, vaqıtnı sozmayıp añlaşmanı bozmaq kerek. Bunı men öz tecribem ile teşkerdim. Artqaç vaqıt berilse, bu tek zarar ketire. 86 yaşında fani dünyanı Garinald Nemirovskiy, Qırım jurnalistikasınıñ efsanesi terk etti. Onı 21 kere Qırımnıñ eñ yahşı sportiv jurnalisti dep tanıdılar, o em de yengil atletika ve ayaqmaşina sportı boyunca halqara ve bütünsoyuz yarışlarda arbitr olğan edi. Moskvada keçken Olimpik oyunlarda ayaqmaşina qoşularınıñ kommentatorı edi. Garinald Nemirovskiy meşur sportçılar ve Qırım futbolı aqqında bir sıra kitaplarnıñ müellifidir. Jurnalistniñ tuvğanlarına ve yaqınlarına öz taziyelerini Sergey Aksönov bildirdi. Garinald Mihayloviç sportiv jurnalistika inkişafına büyük isse qoştı, beden terbiyesi ve sport rağbetleştirüvi içün çoq şey yaptı. Onıñ malzemeleri er vaqıt istidatlı, bilgili ve mevzuları teren açılğan edi. Garinald Mihayloviçniñ tuvğanlarına ve yaqınlarına eñ samimiy ve teren taziyelerimni bildirem. Onıñ aqta hatıra yüreklerimizde daima yaşaycaq. Sürgünlikniñ qurbanlarına bağışlanğan Süreñ adlı memorial komplekste qurucılıq işleri yekünlenüvge yaqın. Endi bu afta devamında qurucılar içki odalarnıñ bezetilüvini yekünleycekler. Komplekske baqqan territoriyada soñki basamaqta obyekt ne vaqıt tapşırılacağı aqqında bizim nevbetteki levhamız. Sintezatordan perforatorğa, Murtaza Adilseitov zenaat boyunca muzıka ocası, amma qurucılıq işlerini daa yahşı añlay. Keçken seneniñ dekabr ayından berli Süreñ memorial kompleksinde çalışa. Eñ ağır ve zametli işnen oğraşa, mermer hamerde soñki incelikler qaldı, plitkanı soñki santimetrgece tize ve tizikley. Mına bu sofra başları, şeyleri, besedkamız episi paalı mramordan yapıldı. Az, az küç, quvat kitmedi. Bağçasaray rayonındaki Sörey memorial kompleksinde işler büyük süratnen alıp barıla. Qurucılıq tap 2016-ncı sene başlanğan edi, amma birinci tış hızmetçi işlerni becerip olamadı. Dört yıldan soñki obyektni diger şirket boynuna aldı. Cumhuriy adres investitsion programma boyunca qurucılıqqa 286 million ruble ayırıldı. Faniy dünyanı terk etkenlerni, ömrüniñ ağır basamağını keçkenlerni, başlarından sürgünlik keçirgenlerni hatırlaymız. Süreñ, matem tedbirler keçirilgen yerdir. Ağımdaki sene mayısınıñ on sekizinde esas qurucılıq işler becerilgen edi. Şimdi qurucılar cami ve kilsesiniñ içki bezetüvni yekünleyler. Prişlos nemnojko ostanovit. Gazon saçıluvı boyunca işlerni biraz toqtatmağa mecbur oldıq. Şimdi yetiştirmege tırışamız. Endi episi kabel ağlarını çektik, bütün avtomatikanı yerleştirdik. Tek işke qoşmaq qala, ögde yömkostler yerleştirmek ve obyektni suvnen teminlemek işleri. Er kün obyektte on beş adam çalışa, kiçik yükleyici maşna toraq taşıy, bu yerde 420 tuya teregi saçılacaq. Er bir installâtsiya ziyaretçilerni 1944-nci seneniñ mayıs ayına daldıra. Kompleksniñ merkeziy qısmı, o devir vagonıñ maketi, böylelerge adamlarnı yüklep vatandan uzaqqa alıp kettiler. Milletimizniñ tarihında olğan deşetli saifelerni unutmaq mümkün degil. Memorial kompleksniñ tiklenilüvi qırımtatar halqı ve bütün yarımda içün müim vaqiadır. Grafik boyunca işlerniñ yekünlenüvi yılnıñ soñuna planlaştırıldı, amma qurucılar işlerni grafikten evel alıp baralar ve endi sentâbr ayında tolusınen azır olur, dep söz bereler. Lilâ İslâmova, Sevilâ Memetova ve Vitaliy Golubev, Millet içün, Bağçasaray rayonı. Tataristan Cumhuriyeti ve Türkiyeniñ maşna qurucılığı klasteri arasında añlaşmalar. Endi tecribe paylaşuvı artacaq. Bahreyn memleketiniñ Ticariy-sanayı palatası ile memorandum Rusiye mahsulatını yüksek halqara seviyege çıqarmağa imkân berecek. Bu, Qazanda keçken on ekinci Halqara iqtisadiy sammitniñ eki künniñ esas neticeleridir. İştirakçiler meydanlarda çeşit mahsulatnı taqdim eteler. Qazandan Elmaz Ablakimovanıñ reportajı. Gabaritleri büyük olğan naqliyat, büyük investitsiyalar ve perspektiv añlaşmalar Qazanda maşna qurucılığı klaster forumınıñ ekinci künü devam ete. Plenar oturışuvlar ve konferentsiyalarnıñ esas mevzusı, nasıl etip emek semerligini yükseltmek. Mütehassıslarnıñ fikiri boyunca bunıñ tek bir çaresi bar, robotlar. Robot-svarçik, dünya lideriniñ işlep çıqarğan şeyi, alman şirket demir emeksevelerini Rusiyeniñ yetekçi zavodlarına yetkize. Bugünki künde büyük istisallarda pek kerekli seriya şekilde istisal etilgen yerlerde, robot adamdan farqlı olaraq toqtamazdan boldurmazdan çalışa. Böyle hadimlerni satın aluv paalı olsa bile, müessiseniñ semerligini bir qaç kerege artıra. Eñ yahşı işlemeler maşna qurucılıq klasteri forumnıñ sergisinde taqdim etile. Onı ilk sefer Kazan Sammit meydanında keçireler. Netice olaraq, avgust ayında Rusiye ve uzaq çetel memleketlerine emek semerligini arttırmağa yardım etecek komitetni yaratacaqlar. Bugün bizim unikal imkânımız, islâmiy dünya imkânlarını ve Rusiyede olğan maşna qurucılıq tehnologiyalarını körmek. On ekinci Halqara iqtisadiy sammit tünevin başlandı. Qırım içün birinci kün mahsuldar oldı. 2021 seneniñ soñunace bizim eyyet Azerbaycan ve Özbekistanda biznes-missiyalar keçirecek. Bunen birge çetel musafirleri Yalta halqara iqtisadiy forumğa davet etildi. Bugün potentsial investorlarnen körüştik, olar em bizim cumhuriyetimizde maşna qurucılıq klasterini inkişaf etmege azırlar. Biz, elbet, olarnı bizge davet etemiz, yañı meydanlarnı kösterermiz. Özümiz de industrial parknı inkişaf etmege azırmız. Eki künniñ neticesi, Tataristan Cumhuriyeti ve Türkiyeniñ maşna qurucılığı klasteri arasında añlaşmalar. Endi tecribe paylaşuvı artacaq. Bahreyn memleketiniñ Ticariy-sanayı palatası ile Memorandum Rusiye mahsulatını yüksek halqara seviyege çıqarmağa imkân berecek. Kazan Sammit forumı yarın cuma namaznen yekünlenecek. Elmaz Ablakimova ve Ramazan Alivapov, Millet içün, Qazan, Tataristan Cumhuriyeti. Qırımda da bir kün mevzusı şekillendi, o, İçki rayonı sakinleriniñ akimiyet firqasına muracaatları üzerinde tizildi. İnfrastruktur meselelerge Çerkez Tobay köyünde rast keldiler. Anda yerli medeniyet evi, FAP binası kibi endi çoqtan tamiratnı talap ete, kitaphane ise viran oluvğa yaqın. Leyha, smeta, vesiqalar kerek, amma er şey çezilüv yolunda. Eminim ki, yaqın vaqıtta grajdanlarnıñ muracaatları boyunca episi meseleler çezilir. Şu vaqıtta İçki rayonı abadanlaştıruv programmaları amelge keçirilüvi boyunca stabil neticelerni köstere. Yañı Tsürihtal köyünde kapital şekilde köy parkı tamir etildi. Bu işlerge 20 million ruble masraf etildi. Leyha Moskva akimiyeti qoltutuvınen ömürge keçirildi. Nasıl deñişmekni biz bilemiz. Esas maqsat, yañı nümüneviy köy yerleşmesini yaratmaqtır. Bu vaqtınca yaşağan yer olmaq kerek degil. Adamlar, qorantalar bu yerden bir yerge köçmege istemeyip, mında daima yaşamağa maqsat qoymaları içün. Köylülerniñ tileklerini rayon kün mevzusına kirsettiler. Olar episi siyasiy küçniñ ofisinde ögrenilecek. Evelleri böyle kibi halq programmaları endi Bağçasaray ve Aqşeyh rayonlarında tizilgen edi. Finalnıñ sekizinden biri endi artta qaldı. Tokioda Olimpik oyunlarda boks boyunca Rusiye cıyma taqımnı taqdim etken Qırım sakini Gleb Bakşi Amerika Qoşma Ştatlarınıñ sportçusı Troy Islini yeñdi. Küreş yengil olmadı, aqmescitli boksçı akemlerniñ ayrı qararı boyunca ğalebe qazandı. Olimpiadada aqmescitli yigit orta derece çekide küreşe. Qırımdan boksçını Yunan-Roma küreşi boyunca 1972 seneniñ olimpik çempionı Rustem Kazakov hayırladı. Olimpik oyunlarğa etmek yengil degil, özüñiz bilesiz. Olimpik oyunlarnıñ çempionı olmaq ise daa ziyade ağır. Ümüt etemiz ki, Qırımda da Tokiodan olimpik çempion olur. Oña muvafaqiyet tileymiz ve ğalebe bekleymiz. Çerik finalda Gleb Bakşi ringte gaitalı sportçı Darrel Valsent ile küreşecek. Boks avgustnıñ birinci künü keçecek, eger ğalebe qazansa, Qırım sakini Olimpiadada medal qazanmağa niyetlene. Qurman rayonında Medeniyet evi 65 fayızğa azır, anda pencere, qapılar ve ısınuv sistemasını tolu şekilde deñiştirdiler. Binanıñ oñ tarafında alıp barılğan işler de yekünleyata. Qurucılıq em Poltavka köyünde kete. Endi bezetüv işlerini bitirdiler. Tezden territoriya abadanlaştırıluvına keçecekler. Qurman rayonından bizim mühbirlerimiz devam ete. Afize Kerimova bahtlı bita, onıñ üç torunı bar. Qurman rayonınıñ Poltavka köyünde 30 yıl yaşay. Yerli medeniyet evinde keçken episi bayramlarğa ve kontsertlerge barmağa seve. Qadın ümüt ete ki, kapital tamirattan soñ bu yerde em balalar, em büyükler içün çeşit tögerekler açılır. Крымско-татарский, например. Meselâ, qırımtatar tili, oyun tögeregi ya da yırlar edik. Böyle bir şeyler olmalı. Bu bizge yetişmey. Klub, elbet, Poltavka köyümizge kerek. Kapital tamirat keçken sene dekabr ayında başlanğan edi. Kontraktnıñ fiyatı 125 million ruble. Obyekt yarı-yarığa azır. Pencerelerni episini deñiştirdiler. Isinuv sistemasını keçirdiler. Elektrik teminlev ve qısmen avalanuv işke qoşuldı. Сейчас мы с вами находимся в спортивном Şimdi biz siznen sportiv zalda bulunamız. Körgenimiz kibi divarlar şpatlövka etildi. Şimdi boya işleri kete. Taban endi 90 fayızğa azır. Linoleum töşemek qaldı. Territoriya abadanlaştırıluvını kelecek sene başlaycaqlar. Plan boyunca bu yerde qaldırım plitkası, qora, yarıqlanuv ve video közetüv olacaq. Obyektni 2022 sene noyabr ayında tapşırmağa azırlaylar. Amma qurucılar işlerini grafikten yarım yılğa evel alıp baralar. Bu endi ise Qurman rayonınıñ medeniyet evi işlerini bıltır oktyabr ayında başlağan ediler. Qurucılar içki bezetüv işlerini tolu şekilde yekünlediler. Isınuv keçirdiler, pencere qapularnı yerleştirdiler. С 2014 года в Красном 2014 seneden berli Qurman rayonında eki medeniyet obyektinde kapital tamirat keçirildi. Daa ekisinde işler devam ete ve üç medeniyet obyekti qısmen tamir etildi. Bazı yerlerde pencereler deñiştirildi, başqasında dam yañıdan yapıldı. Qurman rayonında 2022 sene tamir etilecek daa 7 medeniyet obyekti boyunca endi leyha smeta vesiqaları azırlandı. София Шукурова, Севиля Меметова ve Максим Голубев. Millet içün Qurman rayonı. 170 volt 220 yerine Aqmescitniñ Borçoqraq mikrorayonında yaşağan adamlar elektrik ağlarda kerginlik zayıf olğanına şikâyet eteler. Bir vaqıtta bir qaç elektrik aletini qullanmaqnıñ çaresi yoq. Odalarda birden ışıq söne. Amma bu meseleni çezmek mümkün. Er şeyni Lilâ İslâmova ögrendi. Şötçikni deñiştirdim. Deñiştireyim dep Krımenergo idaresine bardım, çünki elektrik bir şey çalışmay. Bu yañı mesele degil. Endi 10 yıldan ziyade Borçoqraq qasabasınıñ sakinleri evlerinde zayıf elektrik kerginlik ile küreşeler. Ahmet Kadırov bu vaqıt devamında endi böyle allarğa alıştı. Probleması pek balaban edi. Ne içün degende, ne holodilnik işler edi, ne bir şey. Holodilnikler de stroydan çıqar edi. Даже 140-qa redko köterilir edi öyle ol. Çası pika olğanda 120, 110, 117 olğan vaqıt bar edi, olur edi. A şimdi öyle şeyler yoq. Şimdi normalno, 2 yıldan berli şimdi normalno. Yuriy Boruhoviç ise mında bir yıl evelsi köçip keldi. Bu vaqıt devamında çeşit idarelerge muracaat etti, amma şimdilik vaziyet ep evelki kibi qala. Когда я понял, что это не у меня. Men bu menim meselem olmağanını añlağan soñ Krımenergo idaresine muracaat ettim. Yanvarniñ 26 künü Krımenergo idaresinden birinci cevap kele. Biz ölçermiz dediler, amma bir şey yapılmadı. Belki olar bir şeylerni ölçegendirler, amma men iç bir deñişme duymadım. Kerginlikniñ zayıf seviyesi bir talay qolaysızlıqlar yarata. Misal olaraq, elektrik çaynikte yarım litr suvnı qaynatmaq içün 20 daqqa kerek. Eger de bir qaç aletni bir kereden qoysañ, bütün evde ışıq kesile. Krımenergo idaresinde haber ettiler ki, bu qasabanıñ sakinlerini raatsızlanğan mesele yaqın vaqıtta çezilecek. İşler endi kelecek afta başlanacaq. На данный момент ГУПРК Крымэнерго. Şimdiki vaqıtta bazar ertesinden berli bizim müessisemiz trassalarnı temizlevnen oğraşa, çünki ağlarnıñ qoruv zonaları yanında qurucılıq ve yeşil ösümlikler pek çoq. Bu işlerni becergen soñ biz tellerni deñiştirecekmiz ve er şeyni teşkerip reviziya keçirecekmiz. Tamirat işlerini sentâbr ayınace yekünlemege söz bereler. Eger siz ağır meseleni çezip olamasañız ve endi çeşit idarelerge yardım sorap muracaat etken olsañız, sizge bir kimse yardım etmegen olsa, bizge telefon açıñız ve yazıñız, telefon nomerini ve elektron poçta adresini siz ekranlarıñızda köresiz. Biz em de içtimaiy ağlarda sizniñ mesaclarıñıznı bekleymiz. Liliya İslâmova, Arsen Fukala, Maksim Golubev, Millet içün. Aqquşlar adaları, yani Lebâjye ostrova adlı qoruqta Aqşeyh rayonında Qızıl kitapqa kirsetilgen quşlarnıñ sayısı keçken senege baqqanda eki kereden ziyade arttı. Umumen, Şimaliy Qırım kanalınıñ suvı qapatılğan soñ regionda ekologik vaziyet bayağı güzelce oldı. Qurulğan territoriyada yüzlerce siyrek ayvan ve quşlar peyda oldı. Olarnı Akime Seydametova kördi. Qara deñizniñ Karkinit körfezinde adalarnıñ kiçik gruppası 250 çeşit quş içün mekândır. 1949 senesi bu yerde quşlar quruluvı, közetilüvi ve ögrenilüvi içün qoruq yaratıldı. Yüz yıl evelsi qoruq yerinde yerli sakinler ayvan baqa ediler. Soñ-soñ bu yerni deñiz yuvıp ketti, neticede böyle adalar peyda oldı. O zaman olarnı Sarı Bolat adaları degen ad berildi. Olarnıñ yüksekligi deñiz seviyesinden bir-eki metrden ziyadedir. Ösümlik ve et pek çoq, quşlar yaşaması içün episi şaraitler bar. Közetüv, sayuv ve kontrol. Qoruq hadimleriniñ kündelik işi siyrek quşlarnı saqlap qalmağa yardım ete. Natalya Tarina bu yerde keçken asırnıñ seksenci senelerden berli çalışa. 40 yıllıq ömürini tabiatnı saqlap qaluvğa bağışladı. Altmışıncı seneleri Şimaliy Qırım kanalını qurıp başlağanda bütün yapını qazıp çıqqan ediler. Çoq tuzsız suv keldi ve tabiiy ki, bu yerdeki çoqusı ayvan ve quşlar quru çölde yaşamağa alışqan edi ve birden havuzlar peyda oldı. Kimerlerniñ sayısı bir kereden eksilip başladı. Bu drofa, strepet, juravl, krasavka kibiler. Endi biz yoq olğanlar yañıdan tiklenilgenini köremiz. 52 gektar qorulğan yerde Qızıl kitapqa kirsetilgen 150-den ziyade quş ve ayvan çeşiti yaşay. Qoruqnı brakonyerlerden qaravullaylar. Adalar tek ilmiy turizm içün açıq. Patrulирование проходит как в пешем Patrullik piyade rejiminde keçe, yani inspektorlar sail boyu yüreler. Olar em de monitoring keçireler. Misal olaraq, qanunsız tutuv aletlerini tapqanda, biz olarnı çekip alamız ve bu bozuvlarnı resmiyleştiremiz. 2020-ci sene qoruqta 21 quş çeşitiniñ üç biñden ziyade yuvası bar edi, olardan on çeşit Qızıl kitapqa kirsetilgenler. Bu sene esapqa aluv işler daa yekünlenmedi, amma mütehassıslar sayıp çıqqanlarına köre, Qızıl kitapqa kirsetilgen siyrek quşlarnıñ sayısı eki kerege arttı ve bu devam etecek, degen tahminler bar. Akime Seydametova, Akim Bekirov, Millet içün, Aqşeyh rayonı. Aqmescitte episi oyun ve bala meydanlarını normalarğa ve devlet standartlarına teşkerip baqarlar. Öyle çezme bugün İçtimaiy şurası toplaşuvda qabul ettiler. Eki aftadan evel Qırım paytahtında bala batuttan yıqıldı ve belkemik sındırdı. Prokuratura işini öz kontroline aldı, tafsilâtlarnı Lilâ İslâmova bile. Beş yaşlı Aня Romanenko içün batuttan yıqılıp, omurğasını qırdı, kompression sınıq, böyle diagnoz ile ekimler qızçığını hastahaneden evge qaytardılar. Ögde daa çoq vaqıt devam etecek şifalanuv bekley. O, bir ay yatmaq kerek, bundan soñ ekimler ruhset berse, tek korset kiyip turmaq mümkün olur. Bu korsetni eñ azdan yarım yıl kiymek kerek olur. Aня attraktsionda oynay edi, sekire edi ve batut onıñ tübünde mayıştı. Soñ bala yerge yıqıldı ve sırtı ağırtıp başladı. Ortopedik yataq, matras ve kerek olğan tedaviyler. Bu maqsatlarğa endi qızçıqnıñ ana-babası 60 biñden ziyade biñ ruble masraf ettiler. Qaza tamam şu yerde yüz berdi. O zaman batut tübünde iç bir havfsız qat yoq edi, şimdi ise uruvğa qarşı mat töşeldi. Attraktsion hadimleriniñ sözlerine köre, bu deşetli qaza aqqında olar bir şey bilmeyler, reberlernen ise biz belli bir vaqıtta körüşmek aqqında añlaşıp olamadıq. Bu vaziyetni telefon vastalı tefsir etip olursızmı? Biz sizni yazıp almağa azırmız. Yoq, keliñiz yarın ya da bugün aqşam, biraz keççe. Ya siz ne zaman bunı yapıp olursız? İç olmadın beşkece olurmı? Yoq, menim çarem yoq. Amma bu çoq vaqıtıñıznı almaz, bir daqqa. Men añlayım, amma şimdi laf etip olamayım. Qırım boyunca Rusiye Tahqiqat komitetiniñ hadimleri vaziyetini öz nazaretine aldılar. Tahqiqat organları, bala attraktsionı yerleştirilüvi ve çalışuvı içün mesüliyetli şahıslarnıñ areketlerini ve kelecekte havfsız olmasını temelden teşkerecekler. Teşkerüv neticesinde alınğan qarar doğru olur. Şimdi ise şeer parklarınıñ hadimleri Aqmescitteki episi bala ve oyun meydanlarında teşkerüv keçireler. Monitoring avgust ayında yekünlenecek. Bugünki künde biz bu meydanlarnıñ reglamentini ve GOST normalarını ögrenemiz. Aslında, er biri boyunca suallerimiz peyda oldı. Şunıñ içün bunı bir kere, amma temelden ve doğru yapmaq kerek. Aqmescitteki bala parkında attraktsion havfsızlığı em de Qırım prokuraturası teşkere. Liliya İslâmova, Said Velilâyev, telekanal Millet. Bugünge bu episi haberler. Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.